partie qui est la communication interpersonnelle et de groupe. فيها 3 chapitres ou bien 3 chapitres. Donc les 3 chapitres le premier كاين les principes fondamentaux de la communication اللي كنعرفوا فيه la communication شنو هي ولا الصالحة شنو هما الانواع ديالها. aussi les constitutions de la communication يعني المكونات ديال la communication بحال le schéma ديالها et les éléments ديالها يعني العناصر. كاين ايضا les types de communication يعني الانواع ديال التواصل et enfin la communication verbale et non verbale. La communication verbale يعني la communication يعني هكا بالكلام بلا parole. La communication non verbale يعني بالإشارات les gestes et ainsi de suite. Le chapitre 2 اللي هو les facteurs d'échec et les obstacles à la communication يعني عوامل الفشل ومعيقات التواصل. غنتخطاو فيه انواع ديال هاد المعيقات اللي هما يقدروا يكونوا لي بروي يعني الصداع شي واحد مثلا كتهضر وكيقاطعك et ainsi de suite. بالنسبه لي زوبستاكل كاينين دي زوبستاكل ميكانيك et physiologique. aussi غادي ندويو على كيفاش نحاربوا هاد لي زوبستاكل ونحاولوا نعالجوا هاد المشاكل هادو. في لو شابيتر 3 كاين لا بريز دو بارول اون بوبليك يعني كيفاش تحاور ولا تهضر قدام واحد المجموعه ديال الناس بحال في ليكسبوزي et ainsi de suite. Alors بالنسبه لا communication interpersonnelle غنهضروا على لي برينسيپ فوندامونتال ديالها. premièrement كتبدا بلا définition يعني شنو هي لا communication. بالنسبه لو verbe ديالها communiquer يعني consiste à mettre en œuvre des moyens et à engager des actions pour entrer en relation avec un ou plusieurs partenaires dans le but de transmettre une information, de se faire connaître, de renforcer une image. Communiquer signifie plus simplement établir des relations avec quelqu'un. يعني هنا le verbe communiquer يعني هو كتحاول انك دير علاقة تكون علاقة بينك وبين هذاك المحاور ديالك عن طريق سواء دي زانفورماسيون كتبادلوا دي زانفورماسيون ou bien كتعارفوا بيناتكم et ainsi de suite. La communication est une activité d'échange incessante et improbable entre deux ou plusieurs unités qui cherchent à modifier leur comportement mutuel pour réduire l'incertitude inhérente au fait que ces unités sont et resteront différentes les unes des autres. قالك سيدي لا كومونيكاسيون هي واحد النشاط ديال التبادل اللي ما كيوقفش كيبقى ديما مستمر et improbable غير محتمل entre deux ou plusieurs unités بين جوج وبزاف ديال الوحدات qui cherchent à modifier leur comportement mutuel pour réduire l'incertitude inhérente. Il y a donc communication lorsque deux ou plusieurs émetteurs ou récepteurs décident d'entrer en relation pour s'échanger ou se partager des informations. Donc هناك تواصل فاش جوج ولا بزاف ديال الناس كيقرروا انهم يدخلوا في واحد العلاقه باش يتبادلوا ولا يتشاركوا des informations معلومات. Les constituants de la communication. Le schéma de la communication. Toute communication a pour but la transmission d'un message. Elle implique un certain nombre d'éléments qui sont indiqués dans le schéma suivant. Les éléments de la communication. Donc, les éléments de la communication, qui je pense 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Donc, 7 éléments de la communication. À savoir, le premier c'est l'émetteur. L'émetteur, هو المرسل. Celui qui parle en premier. Émetteur ou destinateur émet le message. Il est à l'origine de l'acte de la communication. Donc, كما قلت l'émetteur هو المرسل هو اللي
كيصدر من عنده الميساج الاول هو اللي كيتكلم الاولي. ensuite il y a le récepteur هو المرسل اليه المتلقي ou destinataire reçoit le message هو اللي كيستقبل le message. Ce peut être un individu, un groupe, un animal ou même une machine. Dans tous les cas, on estimera que la communication a eu lieu si la réception du message a une incidence observable sur le comportement du destinataire. Ceci ne signifie pas que le message a été compris. Il faut distinguer entre réception et compréhension. Donc هنا le récepteur هو اللي كيستقبل الميساج، يقد يكون إنسان، يقد يكون جماعة ديال الناس، يقد يكون حيوان ou bien une machine. Dans tous les cas, في كاع الحالات on estimera que la communication a eu lieu si la réception du message a une incidence observable. Donc كنتوقعوا ولا كنقدروا ان لا كومونيكاسيون تدارت تواصلنا مع داك الشيء اللي بغينا نتواصلوا معاه فاش كيكون واحد الجواب من عند لو ريسيبتور، تجاوب من عند لو ريسيبتور. ceci ne signifie pas que le message a été compris. هادشي ما كيعنيش بلي الميساج راه تفهم مزيان، ولكن خصنا نديستانغيو، خصنا نفرقوا ما بين ريسيبسيون اي كومبريهنسيون، خصنا نفرقوا ما بين استقبال الميساج وبين الفهم ديالو. Le troisième élément, le message. C'est l'objet de la communication. Il est constitué par le contenu des informations à communiquer. Le message a plusieurs fonctions. Donc, بالنسبة للميساج هو l'objet de la communication. هو علاش داير فيه. يقد يكون كيتشكل من المحتوى ديال المعلومات اللي باغي تبادل مع داك الشخص ولا مع داك مجموعة الأشخاص. يعني هو كل شيء. هو داك لانفورماسيون اللي باغي تقولها لداك الشخص اللي حداك ولا داك الخبر ولا داك الكلام اللي باغي توجهه et ainsi de suite. Donc le message عنده بزاف ديال الوظائف. Donc le message a plusieurs fonctions. Premièrement, transmettre une information, donner un ordre, exprimer des sentiments, des idées, etc. Maintenir le contact, donner des précisions sur le code et la manière de l'utiliser. Donc بالنسبة للوظائف ديال الميساج يقد يكون هو انك ايصال معلومة ما و بيان اعطاء امر ما، التعبير عن الاحاسيس والافكار اللي في الداخل ديالك، انك تمانتينير لو كونتاكت يعني تحافظ على واحد الاستمرارية ديال التواصل ما بينك وبين شي واحد، و بيان كتعطي توضيحات بالنسبة لشي حاجة اللي كتخص شي موضوع. Les trois niveaux de message. Les trois niveaux de message. Donc كاين ثلاثة المستويات د الميساج. Donc أولا ce qui est dit، يعني شنو تقال، لو ميساج لوي ميم هو الميساج نفسه. ثانيا niveau الثاني ce qui est sous-entendu، c'est-à-dire les implications du message. Ce qui est sous-entendu c'est-à-dire داكشي اللي سمعوا داك المستقبل في الأول أول ما هضرتي معاه، داكشي اللي فهمو ديك الساعة. Et troisièmement, ce qui est exprimé. Ce qui exprime réellement le message. يعني شنو يعني réellement le message. Exemple. Vous commencez votre travail à 8h30. Ce matin, vous arrivez à 9h. Votre chef de service vous demande quelle heure est-il. Que signifie réellement ce message? Premièrement, ce qui est dit, c'est-à-dire le premier niveau du message, c'est ce qui est dit. Donc ce qui est dit, c'est-à-dire quelle heure est-il. Le deuxième niveau, ce qui est sous-entendu. Ce qui est sous-entendu, c'est vous devriez vérifier l'heure qu'il est. يعني غادي تشوف شحال الساعة عندك. Le troisième niveau, ce qui est exprimé, c'est vous êtes en retard. دونك داكشي اللي بغا يعني ليه لو شاف دو سيرفيس ديالك فاش قالك شحال في الساعه دابا، يعني بغا يوصلك بلا راك اون روتار، راك معطل. Donc ce sont les trois niveaux du message. Ainsi, ce qui est important n'est pas seulement ce qui est dit, le message lui-même, mais aussi la façon dont on le dit, le ton de la voix, les attitudes, les gestes et ainsi de suite, qui peuvent renseigner sur les implications du message et sur ce qu'il exprime réellement. Donc هنايا قالك عاود اللي مهم بزاف ماشي غير الميساج هو نيت، لا حتى الطريقة باش تقال الميساج.
يعني نبرة الصوت و les gestes ou les attitudes تا هما peuvent renseigner sur les implications du message. يقدروا يبينوا حوايج واحد اخرين اللي ما قدرناش نبينوهم بالكلام. بالنسبه le troisième élément de la communication, c'est le canal. Le canal, c'est la voie de circulation du message. Il peut être défini comme le moyen par lequel l'émetteur souhaite communiquer son message. Moyen sonore, visuel, tactile, olfactif, gustatif. Suivant le canal de communication, on peut opérer une première classification des messages. Donc, on a le canal, le troisième élément de la communication. Le canal هو la voie de circulation du message. يعني فين مشى يعني شنو هو الوسيله اللي استعملناها باش نترانسفيريو باش ايشانجيو داك لو ميساج. يعني شنو هي الوسيله اللي استعملناها؟ واش تليفون، واش الفاكس، واش مثلا هي هكا تيت ا تيت مع اون بيرسون هضرنا معها هكا عادي، واش ميساج بتاع اكري ولا سونور، واش ميساج ولا بيان اوديو. بالنسبة il peut être défini comme le moyen par lequel l'émetteur souhaite communiquer son message. donc هو le moyen هو الوسيلة اللي كيستعملها l'émetteur باش يوصل الميساج ديالو. هاد الوسيلة تقد تكون sonore وسيلة مسموعة، visuel وسيلة مرئية، tactile وسيلة تاكتيل يعني باللمس، olfactif et gustatif. Suivant le canal de la communication, on peut opérer une première classification des messages. Les messages visuels recourant à l'image, messages iconiques, dessins, photographies, ou au symbole, messages symboliques, écriture. Deuxièmement, les messages sonores, tels que les paroles, la musique, les sons divers, etc. Il y a aussi les messages tactiles, comme les chocs, les pressions de main et les trépidations. Il y a aussi les messages olfactifs, comme les parfums par exemple. Et enfin, les messages gustatifs. Donc, comme je t'ai dit auparavant, les messages visuels, c'est-à-dire messages أو الرسائل المرئية، هما كيرجعوا للإيماج للصورة، بحال أيقونات، رسومات، صور ou bien الرموز، هذاك كتابة فرعونية ولا الهيروغليفية بحال شحال هادي. بالنسبة للميساج سونور يعني هما الرسائل المسموعة، كان لي بارول هكا كتهضر مع انسان قدامك ولا استاذ كيشرح الدرس هكا قدام تلاميذ. ميوزيك موسيقى، يعني من خلال الموسيقى يمكننا نوصلوا بزاف د الرسائل. وكاين لي سون ديفير، اصوات الخلعه، اصوات البهجه، السعاده، الحزن. لي ميساج تاكتيل يعني الرسائل الملموسه، كوم لي شوك، لي بريسيون دو مان اي لي تريبيداسيون. لي بريسيون دو مان مثلا شي واحد كتكون واقف قدامه وكتبغي تقول مثلا شي حاجه وكيشتلك في يدك مثلا زعما ما تقولهاش، ولا امك فاش كنتي صغير كتقرصك باش ما تكملش شي حاجه كتهضروا فيها etc. Donc attention, un choc, une pression de main, un parfum ne constituent de messages que s'ils véhiculent de la volonté du destinataire une ou plusieurs informations à l'adresse d'un destinataire. La transmission réussie d'un message requiert non seulement un canal physique, mais aussi une prise de contact physiologique. Prononcer une phrase à haute et intelligible voix ne suffit pas à la faire recevoir par un destinataire inattentif. Le quatrième élément, c'est le code. Le quatrième élément, c'est le code. C'est un ensemble de signes, de règles et de combinaisons de ces signes. Donc le code هو واحد المجموعة ديال الرموز، مجموعة ديال الإشارات ديال القواعد. Donc le destinataire puise pour constituer son message, c'est l'opération de l'encodage. Le destinataire identifiera ce système de signes, c'est l'opération de décodage, si son répertoire est commun avec celui de l'émetteur. Plusieurs cas peuvent se présenter. Donc بالنسبة للكود هو
هو واحد المجموعة ديال لي سين ولا لي ريغل، يعني مجموعة الإشارات اللي كيستعملهم ليميتور المحاور باش يمرر الميساج ديالو لداك المخاطب إليه. Donc, il y a trois cas de le code. Le premier cas, la communication n'a pas lieu. Le message est reçu mais non compris. L'émetteur et le récepteur ne possèdent aucun signe en commun. Donc, le premier cas, الحالة الأولى هو أن الكوميونيكاسيون مش كتدار ولكن ماشي بالمعنى الصحيح ديالها. يعني كيهضر معاك شي واحد ولكن ما كتفهموش. علاش؟ حيت ما كتبارطاجيوش نتا وياه نفس لو سين، مثلا نفس المعتقدات، نفس التفكير، نفس العقليه. مثلا واحد كيهضر لك على الفلسفه وانت مثلا ما عمرك قريتي الفلسفه، ولا كيهضر لك مثلا على الماط وداك العلاقات وداك المعادله وداكشي وانت اصلا كنتي ادبي، يعني ما غاديش تكابطي معاه. exemple conversation entre un allemand et un anglais ignorant leurs langues respectives. مثلا هنايا قال لك مثال واحد كونفرساسيون، يعني محادثه ما بين الماني وانجليزي اللي كل واحد فيهم كيفهمين اللغه ديالو. ما كيفهمش مثلا الانجليزي ما كيفهمش اللغه الالمانيه، والالماني ما كيفهمش اللغه الانجليزيه. دونك ما غاديش تكون واحد الكومونيكاسيون بيناتهم، يعني ما غاديش يوصلوا لشي هدف. Deuxième cas, la communication est restreinte. Les signes en commun sont peu nombreux. Exemple, conversation entre un anglais et un lycéen marocain étudiant l'anglais depuis un an. Donc, الحالة الثانية هي لا كومونيكاسيون ريسترانت، يعني بحال قلتي ضيقة، كتلقى صعوبات. هنايا قال لك لي سين اون كومان سون بو نومبرو. دونك داك لي سين اشارات اون كومان المشتركة ما بين المحاور والمخاطب اليه بو نومبرو، غير شوية ماشي بزاف. اكزومبل مثال conversation entre un anglais et un lycéen marocain étudiant l'anglais depuis un an. يعني مثلا تشد واحد عايش في الانجليز اونغلي وواحد اتيديون مغربي، مثلا انا يلا قرا لونغلي هذه واحد العام، غادي يهضروا لاني يلقاو صعوبات انه يتفاهموا بيناتهم، ما غادي يفهموش شويه. دونك 20% و 30% غادي تفهم، ولكن داك لو ريست كامل غادي يبقى مبهم. علاش؟ حيت مازال ما كاينش واحد لو نومبر دو سين ان كومان suffisant. Et le troisième cas, où la communication est plus large. Toutefois, l'intelligibilité des signes n'est pas totale. Certains éléments du message venant de l'émetteur ne sont pas compris par le récepteur. Exemple, diffusion d'un cours de haut niveau à des étudiants mal préparés à le recevoir. Donc, le troisième cas, الحالة الثالثة هي la communication est plus large. Donc, يكون التواصل واسع جدا. Toutefois, l'intelligibilité des signes n'est pas totale. Donc, بالنسبة لهنا les signes كيكون واخا كيكون بواحد العدد كافي، كيكونوا بواحد العدد كافي ولكن ماشي شامل. Certains éléments du message بعد عناصر ديال لو ميساج venant de l'émetteur من داك السيد اللي كيهضر ne sont pas compris par le récepteur، ما كيفهمومش هذاك المتلقي. علاش؟ مثلا هو كما قلت لك مثلا استاذ وطالب، استاذ ضابط الماده كيفهمها من ا حتى زد، والطالب يلا بادئ كيفهم شي شويه. دونك هنايا غادي تكون واحد لا كومونيكاسيون ماشي توتال، ولكن زعما عندها واحد النيفو ريسبكتابل. بحال مثلا ديفيزيون دان كور دو اون نيفو، كما قلت لكم مثلا استاذ كيدير واحد الدرس ولا محاضره مستوى عالي جدا لدي زيتيديون، الطلاب اللي ما بريبارينش انهم يستقبلوا داك المعلومات ولا داك الكم الهائل ديال المعلومات اللي جديده عليهم، ما عمرهم ما سبق لهمش درسوها. مثلا هنايا خص الاستاذ انه يدير واحد استعداد ولا كيقولوا واحد اعداد قبلي مع الطلبه ديالو، انه يهضر لهم على هذاك الكور اللي غادي يدير لهم، والحصه الجايه عادي يدخل في داك لي نوسيون دو باز. داك السي خصو يهضر، خصو اول حاجه يهضر اون جينيرال، ومن بعد عاد يدخل التفاصيل باش تكون واحد الكومونيكاسيون ناجحه. دونك هنايا نكونوا سالينا تقريبا نشوف دونك هنا يبقاو لنا جوج ديال لي زيليمون. كاين لو ريفيرون ou le feedback. Le référent est constitué par le contexte, la situation, les objets réels auxquels renvoie le message. On distingue deux types de référents.
دونك هنا لو ريفيرون هو داك المرجع اللي كتستند عليه باش كتعطي معلومات ولا كتمرر رسائل. دونك كاينين جوج الانواع ديال هاد لو ريفيرون. كاين لو ريفيرون سيتواسيونيل و لو ريفيرون تكستويل. لو ريفيرون سيتواسيونيل هما les éléments de la situation de l'émetteur et du récepteur et par les circonstances de transmission du message. Ainsi, lorsqu'un instituteur lance l'ordre suivant, posez vos crayons sur les tables. Son message renvoie à une situation spatiale, temporelle et à des objets réels. Le référent textuel. Élément du contexte linguistique. Exemple, un romancier renvoie la plupart du temps à d'autres éléments du texte de son roman. Enfin, le feedback. Le feedback est la réaction spontanée du récepteur à l'émission du message. Le feedback يعني فاش كتهضر مع شي واحد كيرد عليك زعما واش فهم ولا ما فهمش ولا كيدير لك شي اشاره شي حاجه كتعرفوا بلا راه وصلوا الميساج ديالك وجاوبك. دونك هنا كونوا سالينا هذا المدخل ديال لا كومونيكاسيون وهضرنا فيه على لا ديفينيسيون ديال لا كومونيكاسيون وعلى لي زيليمون ديالها. دونك الفيديو الجاي غنزيدو نتعمقوا شويه في لو كور وكنشكركم على حسن الاتباع وشكرا.